Hunter war nicht zurückgekommen. Es war nicht leicht, eine Entschuldigung zu finden, um die Station zu verlassen und zur Polis zu reisen. Aber ich hatte mein Wort gegeben. Ich hörte von der Karawane, die am nächsten Tag nach Riga ziehen wollte und Wachen brauchte. Ich meldete mich dafür. Oui. Du, du, da, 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 di, da, da, du, di, du, du, da. Endlich! Herr Lass dir Blaser. ruhig Zeit, wie üblich. Da, di, du. In Ordnung, schnapp dir deine Ausrüstung und geh zum Bahnsteig. Sie warten schon auf uns. Wir treffen uns dort. Hey, Artyom, vergiss nichts. Ich bin gar nicht vergesslich. Оц, тоц, перевертоться, бабушка здорова. Оц, тоц, перевертоться, кушает компот. Ali bali hula du da du malami. Оц, перевертоться и мечтает снова. Оц, тоц, перевертоться, пережит налет. Da, da, da. Da, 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 da. M. Gehen Sie zur Police. Der Waffenkammer. Das ist schöne Musik. Wo hast du die Ich habe die Nase voll von diesem Mist. Warum gebe ich mich damit ab? Mama hat gesagt, ich soll mich von dir Was bist du? fernhalten, dass du mir nicht gut tust. Und sie ich weiß. Und da kommt der große Typ also rüber und sagt: Hey. Baby, wenn meine Frau so kochen könnte wie du, wäre ich der glücklichste Mann der Welt. Ha, ha. Also frage ich ihn: Kann deine Frau denn überhaupt kochen? Und er sagt: Überall Dreck. Eigentlich Nur Dreck. will ich gar nicht. Leute sind Dreck. Wusstest du das? Lügner, Heuchler, Verräter. Na, dann mal raus, Mädchen! Was? Ich bin Dreck? Na, dann bist du scheiße, okay? Geil. Geil. Auf, mit wem Geil. du redest. Läufst herum und hinterlässt nur dreckige Fußspuren und scherst dich nicht drum, wer hinter dir alles sauber machen muss. Da wird jeder sauer. Du bist es, Artyom. Ja. Lass mich etwas ausruhen, ja? Ich muss bald aufwachen. Ja und? Hau ab, Artyom! Halt die Schnurre! Bäh. Hör auf! Ich bin beschäftigt. Äh? Habe ich dir nicht gesagt, dass du in der Nähe bleiben sollst? Es macht keinen Spaß, überall nach dir zu suchen. Ich mach mir das solche Ich habe das Gefühl, den schon mal irgendwo gesehen zu haben. Mich? Tut mir leid. Spinner. Wenn du es sehen kannst, kannst du es auch töten. Eine gute Hallo. Werfen Sie Ihren Schrott weg. Der ist für Babys. Schauen Sie sich diese Stücke an, ganz frisch und saftig. Ah ja, Munition ist hier Geld. Ist noch wichtig. Drei in der Mitte und einer hinterher. Alles war gut. Dieses Bis wir Ding durch ist einen fünfmal besser als Ihre Spielzeugwaffe. Ein Heilmittel für alles. Das brauche ich. Zartes Abgemacht. Nebel Hintermann einen Sack. Dieses Ding ist fünfmal besser als Ihre Spielzeugwaffe. Nein. Die beste Waffe der Nein. Welt. Sehr empfehlenswert. Ja, will ich nicht. Tut mir leid. Wollte ich nicht. Da. Schweineschnitzel auf das heute Buch. zum Deshalb bezahlbaren erzähl ich Preis. Und auch noch frisch. Halbe Strecke hing das Gute Waffen machen. Schon wieder betrunken. Steh auf, du Sauf. Wo ist deine Ausrüstung? Geh zur Waffenkammer Ja, und wo lass ist dich die? ausrüsten. Okay, habe es noch nicht. Du säufst, als ob es kein Morgen gibt. Und es wird keins geben, wenn du deinen Hintern nicht nach Hause bewegst. Hallo, Artyom. Was ist da? Was hältst du denn von Gehen wir. Hallo, Artyom. Brauchst du ein paar Waffen? Okay, schauen wir mal. Maschinenpistole Kaliber 545, in der Waffenkammer hergestellt. Die Genauigkeit ist eher traurig und sie überhitzt wie die Hölle. Daher wird sie auch Bastardpistole genannt. Nutze kurze Feuerstöße, Artyom, und verschaff dir auch etwas Munition. Hier ist ein Universalladegerät, damit die Akkus frisch bleiben. Und eine Gasmaske. Setz sie auf, wenn du durch starke Armeeausgabe der Medipacks. Nur für den Fall. Danke. Okay, du bist ausgerüstet, mein Freund. Probier auf der Schießbahn alles aus. Versuche, deinen Kopf nicht so weit herauszustrecken, ja? Schließen Sie sich der Karawane an. Okay, das mache ich. Wo ist jetzt der Typ, der gesagt? Wo bleibt deine Ausrüstung? Bist du der? Artyom, wie geht's? Du siehst gut aus. Ich wünschte, ich wäre in deinem Alter. Das bist du. Meinst du, wir können irgendwann zurück an die Oberfläche? Hi, wie geht es dir, Artyom? Komm herein, Junge. Bist du bereit aufzubrechen? Gut. Ja. Du hast vermutlich gehört, dass unsere Station ein Bündnis mit Riga eingeht. Wir schicken ihnen ein paar Wagen mit humanitären Gütern, ein paar Waffen und verschiedene Ausrüstungsgegenstände. Das ist die Ladung, die du bewachen wirst. Es ist keine sehr lange Reise und es sollte auch nicht zu schwierig werden. Artyom, noch eine Sache, bevor du gehst. Ich kann sehen, wie Wie ist du zu eure Hunter Situation, Männer? aufschaust. Aber das Leben der Ranger ist anders als unseres. Sie sind leichtfertig und sogar von Natur aus gewalttätig. Man gewinnt nichts dadurch, dass man den Helden spielt. Halte dich also aus Ärger raus. Bring die Karawane zum Zielort und komm so schnell wie möglich nach Hause. Alles ruhig. Auf Wiedersehen, mein Junge. Auf Wiedersehen. Immer noch. Wie ist eure Situation, Männer? Ich hab keine Ahnung, wo ich hier aus der Tür gehe. Artyom! Artyom! Hierher! Sei gegrüßt. Du bist also bereit Ja, ich kann aufzubrechen? winken. Ich bin bereit. Bist du bereit? Dann los. Dann los. Dun, dun, dun. Wenn ich das Ding erfunden hätte. Ah, drum heisst es Metro. Stell dir vor, Ui. Du setzt dich dahin, Artyom. Und du, Eugene, setz dich dahin. Hat jemand irgendwas vergessen? Hast du jetzt endlich die Ausrüstung? Dann lass uns gehen. Hey Leute, ihr Ja. wollt nach Riga? Ja, genau. Könnt ihr mich mitnehmen? Klar, aber nicht kostenlos. Du musst dann und wann den Hebel bedienen. Geht klar. Dann los. Komm. Also gut, allen, die zu Hause bleiben, viel Glück und uns natürlich auch. Ich wünsche uns viel Glück. Bist du also bereit, endlich woanders hinzugehen? Ja, Artyom, endlich frei. Naja, zumindest für die Dauer der Fahrt. Es wird bestimmt Spaß machen. Oder gefährlich werden. Noch besser, Ja. oder? Nicht. Also. Es war das erste Mal, dass ich meine Heimatstation verließ. Es machte mir Kummer, dass ich meinem Stiefvater nicht die Wahrheit gesagt hatte. Ich würde von Riga nicht direkt zurückkommen. Aber Hunter war auf mich angewiesen. Genau. Und wie die Verfolgung ausgeht, seht ihr im nächsten Part. Tschüss!